Ngi rap nakok masih petus dohot si Johannes tu bagas jogoi. Dipukul tolu di tiki paktangiangan. Jadi diusung nama ngusung ma sahalak na pangpang sian hatu tubuna. Kaduk ari do ditagon nasida ibana tu labung pitu di bagas jogo nama guwag nauli. Asa dipangido asi-asi sian akan na bongot tu bagasan jogoi. Tu bagas jogoi. Jadi dinani idana si Petrus dohot si Johannes. Aing bongot nasida tu bagas jogoi dipangido ma asi-asi asa alai di panokno di si Petrus dohot si Johannes mai bananin nama bereng dopak kami. Dungi di bereng mana sida dihirim rohana jalo onna manang ahasian nasida. Alai ninna si Petrus ma anggo perak dohot sere danga dong diau. Alai na adong diau ulehon matuho maghite-hite goang ni Jesus nasian Nasareti Magdalan maho lasti takup matangan na siamun pahehe ibana jadi pitok hot ma hai na dohotot na dungi manigu hehe maibana jongjong mahuhut Magdalan dungi bongot maibana gap dohot nasida tu bagas jogoi Magdalan jalan mirjagijak uhut mamuji dibata. Jadi di idana torop saluhutna do ibana Magdalan ni dohot mamuji dibata. Aiboto nasida ibana doi na hudun na sailaon mangido ido di labung pitu nauli na di bagas jogoi. Jadi masa longang magoha nasida jalata halamong mida na masa tu ibanai. Alai dong sai uduk ibana dohot si Petrus dohot si Johannes. Marongoman masa luhut halak tu nasida tu inganan na maguak emper nisi Salomo di pain songgot ni Yohana sida. Alai magnidai si Petrus ninna mamatok na toropi hamu halak Israel buasa longang hamu midaon buasa hami diberengi hamu songon na hiragogo nami sadiri manang hadaulaton nami mambain Magdalan halakot nari pasangap debatani si Abraham si Ishak do si Jakob debatani aka amataido Jesus na posonai na pinasahat jala sino adaon muna di joron di silatus na matok uhum na paluon ibana niyan alai di suadaon hamu do na badia jala pakti gori dipangido hamu do lehoron tu hamu pamunui alai di pusa hamu do pakto gitu hangoluan ima di pahehe debata sian namate hamido aka sitidang ini asa ala ni hapok siau di goagna do di pagogui goagna halakon na ni ida jalanati na damuna kabedilion hapok siau na sian tuhani dohai saron tu ibana di jolomuna saluhutna onpe hamu aka dongan uilala na hurang boto do hamu umbai na diulaon hamui songoni do nang aka situ amuna ala di pasak debata do di sina pinabuana hian maghite-hite hata ni saluhut na panugang matok si taon na pernit do anggo Kristus na atau pauba jala paulak hamu mago hamuna asa tersesa dosa muna as angget ro aka ai hahilasan sian adopan di Tuhani jala asa disuruh Tuhamu Yesus Kristus songon naung tinahinai hian dijakon banua gijang do ibana jolo pai magoti ki hasonggop ni nasa na inatau ni debata dinagobi maghite sian hata niaka panugirangna na badiai ai didok si Musa do pahaheo ni Tuhan debata do panugirang sada sian aka haanggi muna isongon awon ibana do si tangi honan muna disaluhut si dohonan muna Tuhamu alai si wotokonon maha disi sian bangsoi nasa naso tu mangihon panugirangi alai nasa panugirang akan na manugirangi mamuka sian Samuel rodiaka na sian pudinai aka ariodo diberitahu nasida hamu do anak niaka panugirangi
Calapak tohat di padan Nabi Nahini de bata tu waka matai ujunan didoknai tu si Abraham. Dapotan pasu-pasu masaru bangso ni tanoon maghite sian pop parang mi. Cumolo do di hamu di pahehe de bata na posonai disu do iban nama masu hamu akan namurak sian hajahaton munabi.